Chini Khorang Kok Tripura Swrangchati Dongor TV jotono hambai. Tei chini Tripura basi chini Tiprasa rokno bo puilano chobani sibai. Tamni hwnkhe tini chwng Tipra TPF TYPC miliwi press khlainani nangkha. Tamni bagwi tini chwng o press o ma phaikha hwnkhe asa khaio chini Tiprasa rok joto saimankha hwnwi. Tabuk chini Jampui Hill ni kaisa village committee ni borok rok Mizoram haste thangwi vote man rwnai, a bill tubumani bagwi asa khaio joto saimankha hwnwi. Tini chwng hani bagwino o je bill no Tripura sarkar tei Kendra sarkar o bill no tubumani chwng selengo, chwng naisilo. A bill no immediately borok withdraw khainani wngthung. Tamni bagwi hwnkha khe o Tripura ha chini ha, Bubagra bosongni ha, o ha Bubagra bosongni ha, o hano chwng buini dopha bai chaloknani riya. Hani bagwino chwng tini phan baksa, pal baksa khe chwng tini press khlainani nangkha. Tini chwng jodi no India government tei Tripura government o bill no withdraw khaiya hwnkhe chini bwskango kotor choba chwng khainani bagwi tiyar tongo tei ready tongo. Aboni sathe sathe chwng o bill withdraw khaimani logi logi Tripura government tei India government Jampui Hill je a jaga o police camp rwnani wngthung. Tamni bagwi hwnkhe chini border no kaham khe naikolnani wngthung. Riya hwnkhe chwng movement kotor khainai, choba khainai, Tiprasa tei Tipra hani bagwi long time choba khainani bagwi tiyar tongo TPF, Tipra tei TYPC rok. Hani bagwi chwng asa khaio chini Tripura hasteni lukurokno bo ang abono koinani muchungo jora sokpaikha, Tiprasani jora sokpaikha, fight khai chini manthaino nanani jora sokpaikha, o fight khaima jaga joto chini Tripura hasteni lukurok pal baksa kha baksa khe jora rwmano hwnwi ang asa khaio. Tei teibo chwng sanani muchungo chini ha, o ha o kusung kusung romwino chwngno Bangladeshni borokno dawi chwngno minority khaikha. Tabukbo haino hai tei waisa India ni tei kaisa jaga o thangwi policy tubui je bill tubumani, a bill belai kheno selengmani singcha, belai kheno lachimani singcha bo hwnwi mano. Nukya kho, khwnaya nukya bill tubukha borok o BJP government, aboni bagwi chwng Tiprasa pal baksa khaiwi o bill no chwng dakti dakti no withdraw khlai rinani bagwi chwng choba khainai, tei Tripura sarkar, India government o bill no dakti no immediately no withdraw khaithung, khaiya hwnkhe kotor choba noknai. Je bill bolte bo bill? O je tabuk Mizoram, Tripura ni Jampui Hill ni kaisa Mizoram thangwi je, tamni bono vote nanani hwnmani a bill no chwng chajakya.